untuk event kita hari ni, seperti yang sedia maklum, kita punya panelis-panelis speaker kita hari ni semuanya adalah orang-orang yang ada nama, orang-orang yang berpengetahuan dalam bidang dia masing-masing. Jadi saya rasa ini adalah exposure yang bagus untuk youth, memandangkan kebanyakan peserta ataupun partisipan pada hari ini adalah pelajar sendiri. Jadi macam pagi tadi kita ada cerita pasal healthcare well-being, and then kejap lagi kita akan berbincang pasal AI teknologi. Semalam pun kita ada berbincang pasal business dan AI juga. Jadi saya rasa benda ni adalah benda yang bagus, dan para teenagers, youth kat luar sana memang patut ambil cakna pasal benda-benda ni. Berkenaan conference ni, saya rasa it's actually very interesting sebab they actually share what is AI, how macam healthcare implement AI in their workspace. And sebelum ni, I didn't know that even healthcare can utilize AI in their workplace. But after hearing their thoughts in the conference, I'm aware that AI really helps not only students but also healthcare industries, agriculture industries, and a lot of other industries as well.